doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Selamat hari Minggu, Horas Madihita Saluhutna. Sadarion Ima Minggu Jubilate. Mangarade dota paserep marohata, martangiang nahohom mahita. Amin. Marende mahita, jangan buku yang nomor 505 ayat sada dohot 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, natu empalangit dohot tanoon. Amin. Marolop-olop tu debata ama ho ale sandok tanoon, ende ho kamu ma hamuliaon ni goarna. Marmulia baik kamu puji-pujianna, dok kamu mandok debata. Tung nasokal doh anggo pambahenanmu, pinaheni, pinatimbul ni gogom ikon marsomba tuho akka musum. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, suruma tondi parbadia turohanami. Asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsion nami marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa toktong hingot tami, na hehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehe sian namate. Amen. Aku
Pangihon mapatik ni debata di minggu jubilate sadarion imasian patik palimahon dohot lapatana. Patik palimahon. Ikon pasangapomu donatorasmu. Asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba debatam diho. Tia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata mida na torasta. Dohot mida akarajata ro di akana tua-tua. Dang jadi parota rimas nasida. Ikon patundo hita jala ikon holong rohata tu nasida. Sioloa do nasida jala sisubuton do rohana. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pargogo imahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopotima dosata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Semar pangulahi ma rohami dahami. Dibaheni saya sesa masude dosa nami. Dangadong nahu pangasau kami dukoni asi ni roham. Hati gorana pinatupan ni anak mudo nahu pangasau kami. Tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kabege mahata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Roma hamu tuau asa mangolu tondimuna nina Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Asangapon ma di debata na diginjang. Amen.
debata turpuk di minggu jubilate sadarion, ima sian sada raja-raja 10 pitu, ayat 10 pitu sahat rodi 24, margati sorin mahita manjaha. Jadi dung salpu aka jami taondeng, marsahit ma anak ni paropuan sorangan nai, pola pasang situtu sahitna laustos hosana. Dungi ninna perempuan matu si Elia, aha sorang kutuho, alih halak ni debata, rupa lolo tua hula hopasingoton dosaku, dohon membunuh anaki. Dungi ni nasi Elia mamandok nasida, buat tuson anak mi, dungi dibuat si Elia ma anak nai sian par apuan ni laos dibuan ibana tu gijang, tu bilut na diinganan nai, jala diapehon ibana tu podomana. Dumi jujur ibana tu Jehovah, ini nama, oh ale Jehovah, debataku, tung rohot ma perempuan nama galon, seorang aki manhina mago menonu, laho membunuh anakna. Dungi di pabustang ma ibana tolu hali di ginjang ni danahi, uhud jauh-jauh tu Jehovah, nin nama. Ale Jehovah debataku, ua paulak maho sanidak danako tu bagasan ibana. Jadi kami menjauh sama suara ni si Elia, gabe mulang ho sanidak danaki tu bagasan ibana, laos mamulu ibana. Dungi dibuat si Elia ma dak danahi, jala dibuan sian bilut parginjang tu doru, jala dilehon ibana tu inana, huhut didok si Elia. Ida ma, namangolu do anak mon. Dumi didok perempuan ni matu si Elia, nuain pesa suboto halak ni debata doho, jala sitongan doa kaki Jehovah na di luar sian mangaman. Ima sahatna, martua ma akan atumangihon hata ni debata, jalan na peopsa. Amen. Tindako maha porsiotai songona hina tindako ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai iman tinubuan ni si Maria naga begabean sia tondi parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata natu mau na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpanjal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolo di ari patoluhan na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ni di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolo dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen.
Titing di Huriata HKBP Ramangun, Minggu 8 Mei 2022. Parmingguo di HKBP Ramangun. Jadwal dohot hatotuan ni parmingguo di HKBP Ramangun, Boi mata jaha di harotas titing ni Huriata. Kunjungan pastoral Eporus HKBP. Minggu sadarion 8 Mei 2022, Opui Eporus HKBP, Pandita Dr. Robinson Butar-Butar, Pro di Tonga-Tongata di Parmingguo pukul 10 WIB. 5 kunjungan pastoral tu Huriata HKBP Resort Ramangun. Sude parhalado do ruas ni Huriata HKBP Ramangun, pasahatom mauliate, isiala haroroni Opui Eporus, jala tatangyak komat, tuamat tadi bata, asa di pasu-pasu opui, jala di lehong gogo, lau manguluhon Huriata HKBP. Partangyangan wik. Ganup ari Rabu pukul 10 sia wip, patu pauni Huriata do partangyangan wik, marhitil live sian YouTube HKBP Ramangun, pinangido tu kita, asa madohoti partangyangan ini di bagas tabi. Partangyangan manugut. Ganup hari Sabtu pukul 5.30 WIB, patu paun ni Huriata do partangyangan manugut, maringana di gereja. Pinangido ma, asa sude parhalado do ruas ni Huriata, madohoti partangyangan ini. Perayaan Paskah do parheheon sikola minggu. Sikola minggu HKBP Ramangun, patupahon perayaan Paskah, dohot parhihion. Rangkaian kegiatan songonadong di hartas titing, manang diwip HKBP Ramangun, tuakanatoras, asa mendampingi danak sikola minggu, madohoti kegiatan Paskah, dohot parhihioni. Pelepasan situa pensiun. Minggu sadarion 8 Mei 2022, di Parmingguo pukul 10 WIB, patu pauni Huriata ma, pelepasa situa, tunaung memasuki pensiun, ima situa du Maria Borusi Hobing, sianuik Kelapa Gading, di pulacara Parmingguon, diuduti ma acara Ramatama, di Gedung Timotius. Pelantikan seksi periode 2022-2024. Minggu sadarion 8 Mei 2022 di Parmingguo pukul 10 WIB, patu paum ma pelantikan seksi-seksi periode 2022-2024. Tu pengurus seksi periode 2020-2022, Huriata Pasahaton, Mauliate di Pakoba sini nasida nasa leleng 2 tahunon. Sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Hari Senin 9 Mei 2022 ipatupa do sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP marhite tatap muka maringanan di gereja HKBP Yogyakarta. Padita Resort, parhalado parar tahun, Bedahara Huria HKBP Ramangun, porhatto madohoti sosialisasi. Pendaftaran sidi khusus dohot guru sekolah minggu. HKBP Ramangun membuka pendaftaran sidi khusus dohot guru sekolah minggu. Syarat dohot atau tuan, boi mata jaha di harotas titing na pinarade ni Huriata, manang di web HKBP Ramangun. Ruhut Parmahanion, doho pamisangon, manang RPP, mulai minggu sadarion 8 Mei 2022, kona ruhut Parmahanion doho pamicangon, ihuria do, Christopher Situmorang sianuik kapung pertanian, alamar bagas, nasosian parbinotoan ni gereja. Ruas namoding. Nah di hari Selasa 10 Mei 2022, nunga jumolo moding sahala duli-duli. Oike saragi sialagan, umur 44 tahun,
anaknya mata o Berlin saragi sian lagan. Tubuni inata runggu boru situ morang. Alamat Jalan Kapung Raya nomor 27, RT 10 RW 10, Jakarta Pusat, Wik Rawasari, Cempaka Putih. Kemudian hari Rabu 4 Mei 2022 di TPU Menteng Pulo. 2. Nah di hari Sabtu 7 Mei 2022, Tunga Jumolo Modik Sahala anak boru, Robeka Tarida Boru Huta Barat, umur 41 tahun. Borunia mata puka uli Huta Barat nahinan. Tubuni inata rumia neritan boru tabunan. Alamat Jalan Balai Rakyat nomor 30 Jakarta Timur, Wik Duren Sawit. Kemudian hari Senin sia Mei 2022 di TPU Cilincing. Tuhatama na mga leong gugu, tuho pangapulio di keluarga namar sita ononi. Tabahan namar sahid. Dapat hamonangan pangaribuan, dirawat di Rumah Sakit Omni Pulau Mas, ruang ICU, Wik Kapung Baru, Pulau Mas. Pelia doa kau duk ni buah-buah, Kaja hama dia rotas titing nau pinarade ni huriata. Pasu-pasu di Batama akka berita masa doh ulaun akka si patu pota. Bae sangap di warra. Tongonima titing di huriata mingguta sadarion. Oleh hati. Dameni di bata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus naina holangan amo kamang dotamo kainang ya sudut na tumua satu sudut na poso petahe akadamang dainang parhalado nyulon ni padidare sota na pinarsangapan aka generasi muda tim musik na luar biasa sadarion madongani hita
Memuji-muji di bata. Kamu akamang do tama kainang ruas ni pamatang ni Kristus na hinahulungan nai. Adorak so hujaha hata ni di bata nanaeng patuguh kita laho marjubilate ibagasan nguluta si ganupari kaderion luasamu majolo au pasahaton akat tabi sian sudi uluan ni HKBP na menguluan huriat dari bagasan periodeon na maringan di kantor pusat tadi Piara Jatarutung songoni manang sudi akapar hubas di si padita do na sobadita do sudi akapresesta si 32 presesi na menguluan sudi distrikta di saddo Indonesia do di durun Indonesia tabi holong nami tuhamu saluna dot hata na jepek horas ma dia musaluna puji Tuhan moleate pinasahat tu padidara sota na mangaleon tikion diau laho manopo tamu pasobu sihol rak martangiang do tamu rak memuji tu hata dohot rak manangihon hatana na badiai ima na tersurat di ulaon apostel bidu sia mamuka sian ayat 36 sahat rodi ayat 47 loasamu mau majahasa payuti utamuma di bagasan rohamuna dungi adong ma di Joppe paropuan sadana Porsea namargoar Tabita astuanna hije Dorcas na sumurung mangulahon na dinggan dohot mambaen asini roha tongon ma dia ka ari marsahi tibana laos mate. Jadi diburi ma ibana dipeakon ma tubilut pergijang. Alai jono do huta lidda tu huta Joppe. Jadi tarbige ma tua kadongan si Petrus disi. Gabi disuruh ma dua halak manopo tibana mangapoi asa humatop ibana ro tumo pot nasida. Jadi hehema si Petrus mandongani nasida. Asa dung sahat ditogi homai bana tubilut pargijang. Jadi Roma mendapoton ibana saluhut buru-buru nama balu akan natangis. Dipatuduhon tu ibana ulos dot abid akan napi nauli ni si Tabita adorang rap dope dohot nasida. Alai di palau si Petrus mana sida saluhutna. Dungi marsinggang maibana martangiang. Didopakon ma bakei didok ma. Oh Tabita. Hehe maho. Jadi di pabido ma matana dungi dina nidana si Petrus hudul ma ibana. Jadi disurdukon ma tanganna pahehehon ibana. Dungi di joma akka nabadiai rodi akka boru-boru nama balu. Di pajongjong ma ibana mangolu di jolo nasida. Dungi sar mai diboto saluhut pangisi ni huta Joppe. Jadi torop do gabe Porsea di Tuhani. Alainania do leleng na ibana mian di huta Joppe. Seorang di sadahalak namargoar Simon. Si Pauli hulik kuling. Ido sahatna.
Hamu akka amang do tamakenang akka na porsea di Tuhata Yesus Kristus. Naung pinahehe ni debatasian hamateani. Dohot namar hagugun paheheon namate uju di Portibio do pehita. Dohot paheheon akka namoding diari haheuni muse. Minggu tasaderion minggu jubilate. Songonak somal di tahun parhuriaon di bagasan minggu jubilate di togihon hatani debatado hita asa terbaik kita, asa ruminggas hita, jala asa hiras rohata, itsa hita, mamuji-muji marulu-pulu tu debata. Mamunai jami tahun hama kamang do tamakenang. Nakin di perjalanan sian parboronginan nami tu son. Opat halak kami di mobil. Adok situa, adok padita naposo, adong nyonya ipurus, adong ipurus ni huriata. Usukun ma sada sian hami na opat. Ima sada situa. Amang molo suku ko sadarion. Ahama na mambai roham dang macohot mamuji-muji debata molo didaho ngulum ditikina salpu nuaeng jala molo ditatapo tujulu. Niku manukun. Roma situai didok songonon. Amang, purus nami. Upuji de debata alam mamukasian si hamet metokku satu sonari. Dakke ado ngoluku. Sian parsaoran ya kana porsiai. Sian gereja. Torus duau jonok tuibana. Nakpe nunga hudalani meragam ngolu-ngolu di bagasan parngoluku. Alai dang dungau padau diriku sian bagas joro ni debata. Ninnai bana. Ido bana. Tarbahenau do mamuji-muji debata. Dungi usukuma padita naposo. Ima sekretaris khusus ni purus. Behawang dia. Ado. Nama berroham di bagasan ngulum. Memuji-muji debata. Untuk melihat itu ibana. Jadi di ibana masongonon. Kan kami di bagasa setahun lebih merdala tuson di darat di udara. Jala molo merdala darat kami di jolo ibana. Udul. Di habirang ni supir. Jadi alani pojok ni ulaon jala gudang ni sidungdungon jodoh kami lari minimal 100-120 km per jam. Molo hehe dope opui hubereng tenang doao ine mana. Ale molo duk tarpodo mopui do opung boru onggoi si mulai ma songonon nao ine mana. Alai hupuji debata ala satu sonari selamat do. Nah, ibana. Alai hudok tu ibana, anggo awang dia mengalusi suku-suku ni. Songonon donoku. Adong 1.110 halak padita ni AKBP. Upuji de debata ala sian akai sude holanau do ditugas so debata makubasi epurus ni AKBP. Asa dinggan-dinggan ulauna. Idote. Ima dohon omunian niku. Ido teh niku. Pas sepung pas. Pas ini mana. Ala di siamuku dulma hasiaku. Dong aku saripe. Mamuka tahun seresi siaonom. Molo au di suku koinang taring utu ahamalusmu. Molo suku tuho uban nama muji debataho niku ala wingot sejarah nami
Songonong malu sinang dohonom murah niku. Hupuji de bata ala dia lusi bana tangyaku uju posoau asa dong aku saribe inan unang ma doli-doli parisap inet tong kan. Jalan apa mudo ya udah parisap sian si metoku niku. Mamuji de bata ibana. Ale molo sadiri nang mangalusi biama. Songono do hasian nene bana. Nungo pamanat-manat na bahata kape aka ulaw na jahat di Portibion, ulaw ni si polisi. Ala hupuji de bata ala nakpe di tonga-tonga ni panguluan na digohi aka ulaw ni si polis huida toktong saya dong do na denggan aka na porsea na burju aka na menghadirkan harapan na menghadirkan perbuatan-perbuatan baik. Jadi dang taluau di bahen aka ulau ni si polisi gabe boyau mamuji di bata. Nenai nangon. Memang perpudion imana ngasai positive thinking. Yang tamu positive thinking. Adorakso eporsau adorakso ketor padita sangat do imana negative thinking. Ima ai ine mana matong dak udu tiamu ma taringot tu hak Kristenon di Portibion taringot tu akan porsea di Portibion ai ine mana alai dung ketua padita dung eporsi bereng mana ma lau hamitusan tu pedalaman ipuji bana de bata ai atik pe godang perukilon adat pe godang akadongan di Portibion na manusai dongan na jolma alai bahat petong akana patupa nadinggan. Hupuji do debata neba. Jadi utabay masukun amo kenang di mobil lakin. Molo dana tehe anggia padita janrio mengalusi suku-suku ni danak umur sada tu 5 tahun ama ira-ira halusna ubana dipuji di ibana di bata ibana marjubilate ibana indo padidoma na sederhana pung ala dong amungna dot imungna na mangalian di mana mangan dok minum na menjaga ibana dipuji ibana di bata molo remaja bah ipuji mana di bata ala martabba dong anna apalagi dong anna da boy curhat pupuji di bata molo napa sebulung molo par 2 hurangon na pese-pese dope dadenahi biama rupani si bosirina si alana ubana dipuji bana debata Roma ibana mendok hupuji debata ala tiki macai rocot ulokku mengurus yana kokku na pese-pese dope oh lo amata ro mandungan yau mamuri lapinna pangaliam mangan dakolanau di pasobu hupuji debata ini nakin di bilu parubasan utorus sama suku-sukuku bagasan todiku molo disukun dana natongon di bortian ni dainang na dope ahama dohononna si bosirina ubana dipuji bana debata ima alaulu inoku tiki di bortian dupiau mare dede makatai do tahu atik pe so tubur piau tubur tibion upuji do debata ra hamu kamang do tamu kainang molo di suku hamu suku-suku nados turo hamuna pikiramuna mamukasian na sora kamu tu bertibion satu naing talumobi aka usia lansia pe ra dang tar pajojor hamu bahat ni sialana ubain tapuji debata Roma lelucon nakin dido sekretaris susunnya borus songoni do bapa borus namin tiki marsait bapa hona stroke ninna kan
Roma dokteri lau menguji nah dinggat dope boy dope sembuh di jarum ma pamatang ni papakon ditusuk do jarum nina. Acit oh berarti boy dope sadar dope sarakmu. Alailas ditiru inokku mai jabu nina ditusuk ma. Sehat dope yo. Roma mung na do aban na itu suku aban na acit dorwami dau sugurwami dau. Sadarion hamo kamang do tamo kainang. Laho mangurupi hita. Jumotjot. Humiras. Humitsa. Sigop. Mamuji de bata. Di enet majamita di minggu jubilateon. Sian sada pengalaman ni na porsea. Dia parjulu. Na tongon mangadopi. Parukilon. Lumun ni roha. Na macay bolon. Alai Roma huaso ni debata na panguluhon na mate gabe tabbama torop ni halak na porsea ima si Dorcas sada perempuan pengusaha tekstil na boy memprodusir ulos abit na digoari sada perempuan na sumurung haburjuonna patu panadenggan sumurung haburjuonna patupa asini roha tu akka paropuan nama balu na diabat parjolo holang modding amatana tung maol situtudo ngolu-ngolu ni paropuan autiki patupa penelitian au di kota Cambridge, di Universitas Cambridge di Inggris. Lau meneliti, songon dia dong ngolu-ngolu nih hajol maon di kekaisaran Romawi dia bak parjulu. Lau mau tu bagian partoru nih perpustakaan Cambridge University disima akan dokumen-dokumen nama tua. Nah patorakon marhiti arkeologi, songon dia dong ngolu-ngolu nih jolma, ujui. Dapat au ma informasi na mandok. Macai maoldo ngolu-ngolu ni ajol maon dia bak parjulu. Gari ada dong sada ahli na margoar Justin Megid na meneliti dido 1% namora ujui. Selebihnya orang yang hidup di bawah garis kemiskinan. Asa molo mate amatani paropuan gabe na babalu nasida tung maol situtudo ngulu-ngulu nasida. Alai Roma sada perempuan pengusaha mengurupi nasida patupasi ni roha. Gabe boy ma nasida mangulu di bagasan parnguluan na duminggan. Alai topu ma mate si Dorcas na saya mengurupi nasida. Mamian manasida di bagasan sada ketidaktentuan tu matangis manasida behana maon behana mangulu nami ala akan porsea do nasida mo kamang do tamo kainang they did not give up dang menyerah nasida dilului dalan parjolo bortik tu nasida na tongon di sada huta apostel na tarbaritai si Petrus naung pah malum sahalak namar sahid di bagasan 8 tahun ima guarna si Eneas di sada huta conokon ni jope inganan ni paropuanon di boto nasida songon na porsea dang hohom nasida ala ditongos ma 2 halak mendapoton apostel Petrusi. Jalama johon tu ibana asaroni an ibana tu si. Dang apala dido songon dia pakirimon nasida uban na ditongos na 2 di hatahon dang pala didok. Ala ngaboy rata sura. Ahado dihirim nasida uban na ditongos 2 halak. Ay nunga terbarita apostel na didongani tu hatta Yesus do ibana.
Nunga sahat tu nasida barita taringot tu Yesus Kristus natuk pahehe si Lazarus sian namate. Nunga di boto nasida Yesus Kristus naung dipahehe di batas sian hamatean. Jadi dapat roh aku do molo dina ditongos nasida na duai hirim do roh nasida dakolan mangapuli ale patupa kuaso ni de bata na panguluhon. Jala ido namasa. Di patupa di batama marhite si Petrus. Wasona na panguluhon na mate. Jala hupamana mahamu kamang. Song dia si Petrus. Dung marsinggang ibana. Didok ma Tabita. Hehe maho. Jala dung di ibana si malonglong na ukap. Disurduko tanganna, dipahehe ibana. Mangula do aposteli, dipahehe ibana. Jala diboan tujolo ni akka parupuan na mabalui. Patuduhon naong mangula huaso ni debata. Pahehe. Si Dorcas. Amo kadungan molo di jahamu buku ulaun apostel. Na bahatan di si akka tadda halongangan. Na patuduhon huaso ni debata. Na membuka pintu, na tertutup. Na paluahon apostol Paulus sian parmaran di laut. Na paluahon ibana sian huason ni ulok na marbisa. Pahat situ tu di buku apostol aka tanda-tanda ni debata marhuaso. Dakolang pamalum na marsahid patu paluang alay doh pabakit na mate. Amo kamang do tamo kenang. Kuaso ni debata na mampu membangkitkan orang dari mati itulah sekarang diajak untuk dipikir-pikirkan semua ruasnya KBP di Bagasa Saminggon. Tarida do huaso ni debatai di ngolu ni huriata, di ngolu ni naporsea sian ari tuari manangidang. Amo kamang do tamo kainang au. Nakpe manang nang 3 hali hujami tahonon. Alay songon dalaku paposon rohani sudah ruas ni huriata di HKBP. Sai hu gohari do. Sada contoh yang sangat hebat yang dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus dalam membantu HKBP keluar dari rasa kematian, rasa putus asa, rasa ketidakberdayaan. Karena tantangan yang dihadapi di luar kemampuan berpikirnya. Di luar kemampuannya mengatasi persoalan yang dihadapi. Dia maya kadongan. Kan buti. Di bona ni tahun 2020 sada. Dung sabulan hurang hami menguluhon HKBP. Boto hami matakas na marutang nasay godang. HKBP itu dana pensiun. Januari 116 lebih miliar. Jalo itu kami mas sampai tu ujung nih Desember 2021 ada 144,7 miliar. Utang nih HKBP itu dana pensiun. Amo kamang do tamo kainang udok matuamu. Molo dang porsea purusnya HKBP na terbahen huwaso ni Yesus nang pinahehe ni debata ino membuat kita haruar sianon malodak porsea au son e purusta dang tarpapunguhi tadope narikot manggarari alai dibuka debata namar huwaso panguluhoni pahehehoni dalan namaragam pola di ujung ni Desember tahun 2021 nunga pungu 100 miliar. Jala di ujung nih bulan April hampir 110 miliar. Halongangan doi. Ay sanga do hubigi ka informasi siya naka senior nami ka berdita mando beha manno benon ni purus robini manele sehoni.
Aisian sada periode tu periode mamuka sian 40 tahun na salpu nunga sai tabege di sinu de godang na marutang doha KBP tu dana pensiunna. Alai dakkea. Ala porsea porsinya KBP. Porsea hita sudah ruasnya KBP. Di huaso ni debata na panguluhon na mate hampir lunas. Di bagasan setahun. Molo buya watong nakpe sopa di takar semati kau ate hamo kamang do tamakainang los uma jolo majo hamu mando tepuk tangan mando tu debata napa lua hok kita sian parukila boluni dibukai mana kadalan naso ruasnya KBPP dibukai mana rohana sida asa manupahi ono miliar 7 miliar jalasian sadok HKBP nangit siang program 1000 pungu sampai tu hampir 20 miliar. Tapi yang tupudi molodong usaha tapa punguhon nyon melep mai singgah do hepengi di san singgah di san alayang gos tahun nasalpui mangula dewata. Nah mampu pahehe namate. Amo kadongan ala na porsea do ruasnya KBP di bagasan hampir 2 tahun dina menghadapi COVID hita. Gudang do ruas ni huriatta na modding ala ni COVID. Gudang na manaon di pamatang na. Gudang gabe lamar pogosian. Gudang akka ruas ni huriatta akka pengusaha kecil sampai pengusaha besar kakap. Manaon alani COVID. Out sugari dang songon. Na porsea na dong di huta. Jopei ruasnya KBP. Nungatung bahat situ tu ruasnya KBP na kurang roha. Nah manikot. Alaya la porsea do hita di huaso ni debata na panguluh kita. Na peta bolus. Songoni maol na. Saat do hita tu taunarion. Boy hita dope mengulahon ulauta. Boy do pakai keluarga dia puli masih pula kita. Boy hita patupa pakobasion tong tu akka masyarakat. Dak holan di bagasan ruas ni huriatta patupa asini roha. Alai do tu akka masyarakat di sekitar ni ruasta. Out sugari ruasnya KBP dang porsea di hagugon ni debata na pabakit nang namate nunga bahat hitaon menyerah mundur sian hapor siaon. Apalagi molo do tamu majahai buku ni si Harari ade. Harari profesor Yahudi di Universitas Yerusalem. Mari dia ke buku-bukuna manang pigai. Homodeus. Namandok. Dangarong gunana be porsea nuaeng di ha adongon ha gogoon dohot ulaon ni debata ala ngalam pistar jolmaon dang tarik koto be debata dang porsea be jolma di huaso ni debata arong doa munong majaha buku nai best seller buku di Vortibion. Kami akabadita di tahun 2010 sia marapok mahami mandok hu patakas ma ha adongon di bukuon tu sude padita alalas hujouhong ma tu sude padita ni AKBP asa unang mitop ha porsiaon nami tahun 2010 sia adorang sorok COVID ngai hu pabagasami molotuk pegorang tantangan narotu hita kabadita dongan ni padita guru huria biber pro diakones situa nang ruas ni huriata sotung mitop habor siota ima ubabagasami 5 bulan dungi Roma COVID ngasusah ulalaham biado hala ituan ima huhatai hami di 2010 sia gabe margogo makapaditata makubasi di masa-masa COVID dang mundur hapor siaon ni ruasnya KBP atip pemat saya balga tantangan
posdor aku hama kamang do tama kenang. Ala kunjungan pastoral do kunjungan ni purus tahun noaing. Upangi do tuhamu. Songon dia pe do ni. Tantangan na dia dubihamu di jolomuna. Tung sobakku ingot ma huaso ni debata. Nabui pamalum. Si Eneas nabui pabakit. Si Dorcas si Tabita. Sian hamatian. Macari kodon tu aka sudut na poso ruas ni aga BP. Tio pota unang menyerah hamu. Molo dihadupi hamu tantangan nahira diduru ni kemampuan muna menghadapi sa. Alai ingot ma. Debata nata tiop gomos nata sobai tarbaheni bana do mengurupi hita ruar sianaka paru kilo tabi songo dia pe borat ni paru kilon ni adu pamuna genup marsada-sada songo dia pe borat na di dalahamu lahu patu pahun na denggan di tonga-tonga ni huriai nang di tonga-tonga ni ngulumuna si ganupari au las doro aku di nomor telepon au do padi teresot tadi di do padi tei songonon purus nami upuji do debata ala atik pe ditikina salpu adong keretakan di HKBP Rawamangun alai huaso ni debata nunga pasada-sada hami nunga mardame-dame hami nunga sadaro hanami nunga hibul tang yang nami nunga dialusi debata tang yang nami itu teh tong neraguamu itu kan itu alani puji hamu ma debata hamu aka ruas paralado ni HKBP Rawamangun ai nunga di paruar debata hami sian perasaan-perasaan namambai kami hirana pesimis lungun tumatangis nuai nunga boy hami mangangkat tangan nami puji ma debata jubilate ala nunga marhasa daun behami tepuk tangan jo salinari tutu hatai rikot hudokoni ala buti kan epurnya KBP sudedo di bereng nuaingon di pabrik tenun retak dope ati kan retak dope alai porsea mahamu nang retak di sidang pasobuon ni debata huaso ni debata gari pahehehon namate tarbaisa balamah akaon langsung ni mate ganup keluarga jubilate sotung mulai pangido hamu surat jo di selembar kertas kosong ade alai salembar gok tabamuse salembar nai gok ikon songonima hita di bagasang nguluta ai buasa ai tabahonon ni debatado aka pasu-pasuna tu akana tahu tu akana olo tu akana hiras rohana memuji-muji guarna balik sa akan terjadi molo losok rohata memuji debata lam romaah sakit hati kanker hati Roma stroke topu-topu Roma kasahit alani posdor aku termasuk aka senioren dialak Jerman di dok lanjut usia puasa boya memuji debata ala sadarion dipatakas tuau marite hartana na tung mate peau muse aronggo tuhaku na babak kita usian amatean idoban na dina di pasahat na poson itu hatta adorak so ditanom hamu adong do hata ni paditay mandok ya tano doho mulak ro jalas ya tano doho mulak alai Tuhan debata ama sonon
anak songonon todi porbadia do mangaramoti orbuk ni bakem sahat rodi ari haheon sugud imah pastina dung mate pehita tarbaini bana do pahita balama di nguluta nuaing. Ini sangat penting bagi anak-anak HKBP generasi muda. Kami senior-senior kalian ini adalah orang-orang yang percaya, orang-orang yang mengandalkan kekuatan Allah dalam perjalanan hidup kami. Sotung murahamu menyerah, aka sudut naposo. Ingot aka amongmu, aka pungmu. Dang alani hajago nami ubanda boy songonon alayala porsedo hamidi waso ni debata na pangulu. Alayok saranaya te onggon nakikam pastoral. Onggo sonari saranay sanga dopete padidanami ngajam 11. Ati saranay songonon. Onggon ubagas pas don tua KBP Rawamangun na gudang akar ruasna na pistar. Gudang ruasna naung tugu haporsion. Masuk ma tuna mangiuton. Amo kamang dota makainang topik ni jamitata sonari ma waso ni debata na panguluhon. Molo songonido debata tai na tapasobba-sobbai. Nata yutoni jala di toppa debatado hita tumiru rupana tudos tu pangalahona jala nak pesanga hita mardosa nunga ditobus tu atai hita nunga diparbadiai debata hita nunga diurupi tordina hita masa marhanguluan yang baru sobakku tu hita mola dong huaso di tanganmu songon debatai maho huaso na manguluhon, panguluhon. Unang moladong huaso di tanganmu, huaso migabe, pamatehon, songon si Putin. Itu kan? Beh, hampir 20 tahun di mana tong marhuaso. Ipakai mana mahuaso nanaing memunu nunga ratusan ribu halak. Manusia ke perempuan, manusia ke danak. Sampai mengungsi hampir 5 juta halak. Huaso na adong di mana siat debata secara politis, dia pilih pakai mana dalan na sebui mana marhuaso, ala dipakai mana huaso na adong di mana mamunu jolma. Unang songoni hita akka si huton debata. Contoh yang baik kate di hita anak-anak HKBP selama COVID-19. Tapuji debata ala dong akar ruas ni huriata na mangurupi presidenta. Laho patupa keseimbangan diantara kesehatan asa unang dipangan kopi hita dohot ekonomi. Ada keseimbangan, tidak ada lockdown. Tetapi kita dibantu untuk menghadapi COVID ini dengan prokes, dengan vaksinasi dan seterusnya. Jala adong sada siar ruas dan dipakai presiden patupa ini. Huaso narong di mana dibain lau panguluhon jol manape menghadapi tantangan di mana tapi adong tong siat tong hatana pasal puhu hatana deh tapi dia tetap memakai kuasa untuk membangkitkan kita bangsa Indonesia. Kamu kamang dota makenang sada ma jamita kritik jo tu hita teh aikan di tarutung doami tinggal jumuk jodohan do hupake tiki dak pola tu kota-kota besar auro nangacir wamu teh ate dia dua purus namian so ya itu potami ramangunon pati do ramu teh nah lawa tu pedalaman kubereng di sia kamang do tamakainang sian 100% perempuan maaf sian 100% namar minggu 3% maama nuaeng dia kahutai ngaboy rai surahmu teh tapeltek amai adong huaso di nasida dipakai nasida do huasoi menindas perempuan molo disilindung maaf dah silindung siap menogot sampai tubotari terus dilapo amai dipakai bana huasona lau menindas perempuan
Mula ibana dia inang makan aku na apa yang yang lau tu auma mulai toba jam 10 mar kopi mar lapo dungi mangula Roma muse pukul 4 mar lapo muse 1 borngin mulai di Jakarta ndak sonia kamate ate adong huaso diamai jala mangi utahatan di bata na di surah Efesusi ikon udu do paropuan tuamai alai sobaku sotong dipakai hamu huaso munai menindas perempuan gabe hirana mekel disi hatoropan nakainai alai mololawi bana sian si hatoropan tangis disi habunia sotung huaso nanti leo tuamu pakai ti rumah debatatai na memakai huasana laho panguluhon dang manindus dang manusai dang membain tumatangis aka perempuan sapeloja aka huria di Portibion manjauhon mamuka sian tahun sada sia-sia puluh bahwa gereja-gereja di dunia harus anti kekerasan terhadap perempuan. Dalam tapuji Tuhan di bagasan perpudion nunga disahkan oleh DPR ada undang-undang tindak pidana kekerasan seksual perbuah ini perjuangan ini. Alenak peadongi sotung holantar surati ikon tanguluh di Jabuta. Nah perempuan ni HKBP nah berjuang sangat keras yang hebat-hebat. Unang beanonnya hati. Tuh tangis terus yang menugut sampai tu borngin. Ala ni amai nah menyalahgunakan kuasana. Mau lawat nang dokot turuas teh mau lo congona udokoni au amat tamon. Ati kan jarang gue teh. Jarang dua muruk. Tuh paling muruk kau tuh ala. Ulu mencampur-campuri sasautik sifata. HP daong. Danga dong. Dakya inang. Putih ya. Dunge por sau Desember terpilit. Arong masare dong apa dita mandok. Marhite inangon. Dok ko jubah tuwe porusi asai parade jamitana. Tu jamita 2020 sada. Benar kan? Ngahurok kukian, unang campuri dah, coba mana? Pah, arong dong kamu perdita mando parade jamitai, unang atoi, nggak perjolo memikir, nggak sih dong jamita kini. Bungi dang ngolo be inangon, dakyai tenang, sotung imuruk yo salamar jamita onakin sotungimote, dakyai nangon mencampuri. Jala sian metan ni danahon satu sonari. Di jolo ni debata, molo adong sauti pehatak kunapir tu ibana. Tor esketean doami tuluari. Ido, esketean doami. Hola sauti pehatak kinapir. Ala jumonjo tahu amang minta maaf tu ibana molo haruar naso pas. Jolo adong do beberapa waktu. Ngawampuni ho ina alai ni haul dang ulu be. Ni haul dang ulu. Jadi hamu kamang do tama kenang jamot apalagi keluarga muda teh, keluarga muda. Setelah mesra 1 tahun mulai datang ketegangan. I beg you do not lalu tangan. Campur teh bahasane. Do not lalu tangan. Do not lalu tangan tu inangi. Unang dok roham ala dang boy cerai di HKBP. Wape dak pola. Cira konon nau naroham unang. Nah, molo dong huaso di hoa mang. Di Jabu, di Ulaomu, na met sampai tu nabalga di rumah di Batatai. Na panguluhon. Ban contoh-contoh nadinggan isarana songonon. Uwain di HKBP. Iki di STT do piau sampai tu 2010. Arong masada si sean mahasiswa top di sude, top di parange, top di karakter, top di ilmu. Usukum may bana duk tamat esada. Anggia. Tu dia rusakakmu. Ya, melamar jadi pendeta praktek lah, Pak. Ini mana? Bagaimana kalau kau kita sekolahkan langsung ngambil master? Kalau huida ikon perlu tu jolo adong siap kita no poso.
Siapa? Ini mana? Pas sekolah kami mah. Itu Belanda. 1 tahun dapat na master. Nuaing tongon membuat doktor. Poso dope, dang padita dope. Oma contoh panguluhon. Songon idawa tong tikita masada sia walupitu. Adok sahala do sekolah Inggris. Dita dangu durate ya do marjemite son. Padita Dr. David L. Baker, dosen di STT Hiat Sanga. Ibereng mana tong au? Fokus dunia namong nion, alai berjuru marsiajar. Dak pala pistarnya non alai ringgas. Benget. Dangulu berbeda di kampus. Olahraga rajin, berdua rajin. Ipa sekolah mau langsung ke Inggris. Mau lo dang ipa sekolah ya nau. Dang gabe porsau. Dangi. Oma, mau lo dang waso dihita panguluhon. Dipakai akar ruas ni huriama. Waso nadong di bana panguluhon. Asa lam tabba ari di sado Indonesiaon muncul akar ruasnya HKBP. Nadi pangulu ati pe kemampuannya, kemampuan ekonominya rendah. Atong amo kamang do tamakenang. Jubilate. Puji ma debata. Ala mamukasian bortianmu sahat tu hari hayan sogut. Di patrupa debata akaulau nanabalga panguluoko. Mamasu-masu ho. Goaria kai nabi nani debata di ngulum tua kapaupum tua kaya nakom tua kale alem asa dohot nang nasida porsea itu hata Yesus paduahon molo tupe songoni balga tibo borak ni tantangan na ni rupamu ingot ma waso ni debata na panguluh ni urupan na doho termasuk kaum difabel. Muladong yana kaummu kaum difabel. Puji tong debata ala dipatau ho manarihon nasida. Maka holongi nasida. Nasoboi dipatu panasing ala dipatau dibataho mengurus nasida sadinggan-dinggan. Napa tuluhon? Porsea doau songon aka jol manem baru. Muladong huaso di tiopo di lehon debata tu ho. Di rumah huaso ni debata na panguluh ni. Pasiding ma mangmake huaso na dong diho. Pamate jolma. Manusai jolma. Songon nabirani si Putin. Di rumah Presiden Zelensky. Na tongon di bagasan rura ni lenggoman ni hamatean ale porsea ibana. Na paluon ni debatado ibana. Bangsona negarana sian invasi ni Putin. Margugu mawa mangate. Dora makainang. Masih tanya kita song ruasnya KBP. Masih rupa kita melorong ruas ta. Nah hirana gabe ganggu ibana dihuaso ni debata. Nah panguluh ni pajonok pabotohot tu nasida. Marhite hata pastoral. Mahite kunjungan-kunjungan. Nah tarbah debatado mengurupi nasida di parukilon nami. Amin martanya itu. Mulai tema Tuhan di hatam. Naung mamakulingi hami sada-sada. Songon aka anak dok burum. Asa bui hami porsea songon aka nama balu. Paropuan nama balu na ditadikon citabita di Dorcas. Gabi marukil di dalam nasida. Alai dang so nasida le Tuhan. Lao do nasida tuho marhite apostelmi. Yala marhite ibana di patuduhon huasom. Hagugoom oleh Tuhan. Pabakit pahehe citabita. Ido saya diingot akan porsea di sadok portibio nali Tuhan memuka bak parjulu saat tunuaing dohot mahami akan porsea memuka jongjong huria Kristen bata Protestan hampir 100 tahun na salpu utiup hami gomos
Na ia debata nami, naro di bagasan Yesus Kristusi, tarbahe ni bana do, panguluhok kami, akan namate di bagasan dosa nami. Panguluhok kami Tuhan, di bagasan ngulu nami si ganupari, idoban na gabi togu-togu. Aka hapor siaon ni ruasnya KBP di sando portibion. Nakpe nung ngahubulus sami katantangan, nabalgas itu tu nasotuk huadopi hami sian hagugon hapistaran do hatawon nami. Uida hami do yali Tuhan hagugomi nguluni ganup ruas, ganup keluarga, ganup huria di sado hakabit. Jubilate marulu-pulu mahami sadarion. Ala iya debata nami nau sobahami di bagasan Yesus Kristusi. Ko ale debatana tumimbul si topan asanadongi. Debata parhuaso na panguluho doho. Kebialani martua hami, tarpaso-paso hami. Napugus nang namora, na met-met nang nabalga. Di bagasan panguluhon nami. Uji hami guarmu ala di patuduho kodo huasomi. Di HKBP ubana tarbaik ko ale Tuhan paluahon HKBP sian utang na nabat say balgay. Jale di patuduho kodo huasom na panguluhoni di HKBP Rawamangunon ale Tuhan. Naong lamarsada. Sian hari tuari kinasalpu. Sian minggu tu minggu. Uy gabe tarpasu-pasu. Pakilalahan, roha pikiran ate-ate. Nang ngulu-ngulu ni ruas ni huriam. Tuhanu bigi kami nakin tik-ting adong lo ruas ni huriam na tongon marukil. Ala diadopi nasida hamatean ni ruas ni keluarga nasida. Loas mami Tuhan anak-anak dok borum di parminggon nami di jubilateon. Manangyakon ruas ni huriam na tongon marukili. Patuduhom matu nasida huasomi hagugumi. Na maniop nasida gomos. Na maniop tangan nasida manugihon nasida mardalat tujolo. Unang bonom Tuhan di bagasan arsa ni roha. Alay pahehom nasida. Uy madalani ngulu-nguluna di bagasan pakirimon dohot hatawon nang hagugon na baru sian ho. Mulai hati madi. Secara khusus Tuhan luas mahami anak dok berumon manangyakon sude HKBP. Ruas do partohonan ni HKBP. Asalam porsea Tuhan. Dihagugomi na panguluhon nang akanamate. Alanido gabe kutiup hami hogomos. Di perdalanan ni Huria Kristen Batak Protestan. Secara khusus sama Tuhan luas kami manangyakon nakasudut na poso nami. Natupa di bagasan ngolu nasida dang dope marnida Tuhan huasomi. Na mangalian hapistaran tu nasida. Napatuguhon holi-holi nasida. Na membuka si malolong nasida, mamereng akadalan pasu-pasui. Jalan apa tuguhon roha nasida, dina songon na maol dida nasida. Mamereng dohot patupa dalan ningulu dina nasida si roham. O manaman dongani nasida. Mangula maho marite todim asa porsea nasida Tuhan dia gugumi. Jalalani gabi martua nasi. Mana tak mau toktong secara khusus tuhuria maka BP Rawamangunon sian habangsa para siami. Manang di dia pe ruas mon maringan, manang dia pe diula nasida. Roma wale Tuhan, mamasu nasida, mandongane nasida. Roma hole Tuhan paradena rikot pakeon nasida patuduhon tu akka ruas ni keluarga nasida nang tu akka masyarakat. Na iya debata nami di bagasan Yesus Kristus ima hole debata na tumimbul.
pargogo na panguluh doho. Marhite aka ruas ni huriam di tonga-tonga ni HKBP Rawamangun. Sada-sada ruas mi unang maloas di bagasan sadarion. Mulak meret sian bagas joromon. Sojolo di pasu-pasuho. Butuh hami sada sian situa parhaladom. Nong marhubas tanpa pamrih. Di bagasan ngulu nasida salelingon. Imamang situa guru si hombing. Masuk manasida tu usia pensiun di bagasan sadarion. Luas mami Tuhan. Mangido asini roham. Gohima todina. Rohana. Pakilalana. Dohot lasni roha. Ala nunga di ibana. Salileng marhobas ibana songon naposom. Nunga di patudoko hagugomi. Na panguluhon ibana. Panguluhon donga saripena. Panguluhon akka ruas ni huria. Nah hinobasanna di sektorna. Ima Tuhan. Ingoton ni akka dongan nami. Nanaeng di pabakit di bagasa sadarion. Gabe akka ketua manang pengurus ni akka seksi-seksi. Mamuka tahunon 1 tahun 2022. Asiroham nang tunasida. Upangidong hami matuho. Patuduho ma tuaka amang dainang namion. Naulo di pabakit. Mangulaon-ulaon naduk-duk taba ni hapar haladon na sida na somal. Asa porsia Tuhan na sila dihuasom. Dihagugumi. Na membuka akadalan tuaka na posom. Patupahon, ulaon, parhuriaon. Di HKBP Rawamangun. Mau lihat mandi. Marsangap mahole Tuhan. Jala loas mahami marjubilate. Dang holan di bagasan sadarion. Alai di hari-hari ningulu nami naneng roon. Sai huingot kami madinggan di basam. Asa terbaik kami Tuhan mamuji-mujiho. Marulup-ulup, mangulup-pun ho. Di batana. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasat kami tangyang. Amin. Di
Huriani Tuhata mangara di mahita tu acara pelantikan ni seksi di Huria ihut anot tuna paborhaton pensiun sian napuji ma Tuhata mared di mahita. Kadonga sahuria diario no jakonotoma sudi pengurus seksi nai baru di HKBP Rawamangun periode 2022-2024. Kabegi majolo surat keputusan taringotu nasida. Dung dijahau kami non surat keputusan dohot dijuhami gornya ke seksi Roma tujoluan non ketua sekretaris dohot bendahara molo anggota jongjong ma di ingat tabi. Surat keputusan nomor 03/02/2 8 Romawi /11 5 Romawi 2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta menimbang perlunya diterbitkan surat keputusan tentang pengangkatan masing-masing seksi di HKBP Rawamangun untuk periode 2022-2024 sehingga semuanya dapat melaksanakan tugas-tugasnya sesuai aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang pemilihan, pengangkatan, dan pelantikan pengurus-pengurus seksi di HKBP. Memperhatikan 1. Keputusan Rapat Perhalado Pertahunan HKBP Rawamangun tanggal 12 April 2022 tentang pengangkatan pengurus-pengurus seksi di HKBP Rawamangun periode 2022-2024. 2. Hasil pemilihan pengurus seksi sekolah minggu Sabtu 23 April 2022. Memutuskan menetapkan 1. Nama-nama sebagaimana terdapat dalam lampiran surat keputusan ini menjadi pengurus seksi sekolah minggu periode 2022-2024. 2. Melaksanakan pelayanan di HKBP Rawamangun dengan berpedoman kepada aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga. 3. Dengan terbitnya surat keputusan ini, maka surat keputusan nomor 08/02.2/8 Romawi /11 Romawi /2020 tanggal 5 Juli 2020 tidak berlaku lagi
dan diucapkan terima kasih atas pelayanannya di HKBP Rawamangun. 4. Surat keputusan ini boleh berlaku pada tanggal ditetapkan dan berakhir pada tanggal 8 Mei 2024. Demikian surat keputusan ini dibuat, dan bila mana terdapat kekeliruan dalam penetapannya akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ketikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Ditetapkan di Jakarta tanggal 8 Mei 2022, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Bandar Siburian MTH, ditanda tangani. Lampiran surat keputusan nomor 03/02.2/8 Romawi /11 5 Romawi 2022 tanggal 8 Mei 2022. Seksi Sekolah Minggu Mary Simanjuntak Ketua, Denise Silalahi Sekretaris, Ipana Sianipar Bendahara. Anggota Herianto Sinaga, Jemmi Sitorus, Nopita Parapat, Ketua Jerry Panjaitan, Ketua Tanti Manurung, Ketua Bistok Datubara. Pendamping Praremaja, Hartati Haryanja Ketua, Ketua Pagar Lomak Situmorang Sekretaris, Imelda Hutapea Bendahara. Anggota Sintua Timbul Silitonga, Sintua Sahat Pakpahan, Hera Sikite. Seksi Remaja, Kenny Samuel Pangaribuan, Ketua, Alessandro Bagasdoro Gultom, Wakil Ketua, Gisele Maria Siahan, Sekretaris, Osana Patricia Limbong, Bendahara. Anggota Neisa Kathleen Srait, Elizabeth Goretti Manalu, Pania Kalista Sitorus, Sindai Jessica Liwidika Cecilia Hutagaol, Eliot Randy Panggabean, Tiara Pakpahan, Naomi Margareta, Claresia Eleora, Niken Donamor Siregar, Nicholas Andriel Tambunan, George Daniel Pangaribuan, Jordan Panurung, Mariano Joshua Nainggolan, Gideon Kristo Junihar. Pendamping Remaja, Amos Bonar Martua Siahan, Ketua, Alexander Christopher Mangapul Huta Barat, Sekretaris, Rumintang Eva Juliana Hutagalung, Bendahara. Anggota Victor Perlindungan Pasaribu, Febriang Rum Tinambunan, Praditya Sibagariang, Ketua Richard Sregar, Ketua Rudolf Tori Halemuan Gultom, Ketua Tambos Siahan, Ketua Saud Taruli Laurentius Pasaribu. Seksi Naposobulung, Pascal Wilhard Pardamian Sirait, Ketua, Richard Simbolon, Wakil Ketua, Shirley Rotua Tobing, Sekretaris, Elsa Christine Marintan Siahan, Bendahara. Anggota Sarah Sihombing, Agnes Toida Sigalingging, Jose Andreas Sinaga, Lauren Sinaga, Geopani Mona Lisa Pakpahan. Esther Christine Napitupulu, Titin Sianipar, Chris Carol Antami Siahan, Esther Nopianti Sinaga, Grace Jessica Sirait, Noel Silain, Amelia Cynthia Teresia Siahan, Marito Leni Tin Sianipar, Kevin Christian Filosofi Tobing, Federico Manurung, Gary Simangunsong, Sobrina Pangaribuan, Rudolf Sia Simangunsong,
Jennifer Yolan Marsteria Manurung, Cecilia Sirait, Maisita Rahel Simanjuntak, Ruth Maria Sialagan, Andrew Aditya Gultom. Seksi Perempuan, Kince Pangaribuan Ketua, Elfrida Simbolon Sekretaris, Hotni Huta Barat Bendahara. Anggota, Ketua Evangelis Nur Kistorus, Sinta Uli Manalu, Mariani Sihombing, Haba Erika Simajuntak, Renata Pardede, Rina Huta Barat, Rumi Riz Pardede, Mekalien Pardede, Susi Huta Barat, Nurmaida Nadadab, Catherine Sihombing, Lamria Simanjuntak. Seksi Ama, Ketua Eko Huta Galung, Ketua, Ketua David Gultom, Sekretaris, Marizon Sregar Bendahara. Anggota, Erwin Stepanus Haratua Sinaga, Perdomuan Panggabean, Peris Simarmata. Seksi Lansia, Edward Marpaung, Ketua, Ketua Hotma Parwilian Nababan, Sekretaris, Murniati Rosalina Boru Hutagalung, Bendahara. Anggota, Resna Heskia Tapubolon, Tumihar Pandapotan Siagian, Ketua Victor GM Siregar. Seksi Sending, Ketua Las Maria Sirait, Ketua, Dina Sihite Sekretaris, Dedi Sihombing Bendahara. Anggota, Irmawati Tambunan, Sintua Kris Mandamanik, Sintua Morita Gultom, Sintua Charles Tampubolon, Esrawati Simanjuntak. Seksi Musik, Ketua Ronaida Simatupang, Ketua, Gita Pangaribuan, Sekretaris, Rindu Sitanggang Bendahara. Anggota, David Sinabariba, Epa Lumbantobing, Poltak Huta Barat, Mas Tarina Huta Zulu, Sintua Paul Tampunan, Sintua Masiste Sinaga, Peri Siahan. Seksi Diakoni Sosial, Orita Naibaho, Ketua, Ung Syria Sihombing, Wakil Ketua, Flora Sianturi Siagian, Sekretaris, Flora Sintauli Siagian, Sekretaris, Marlin Pasaribu, Anggota, Ketua Okta Sihombing, Bendahara, Ketua Rospita Sitorus, Ketua Rose Simajuntak, Luciana Rumondang Sepahutar, Darliana Marbun. Seksi Pendidikan, Herman Sitio, Ketua, Sintua Hotnida Sinaga, Wakil Ketua, Pesta Liana Silalahi, Sekretaris, Lucy Semorangkir Bendahara 1, Rismauli Ambarita Res Bendahara 2, Anggota, Elima Silitonga, Sintua Jaguar F. Manurung, Norita Nainggolan, Sintua Linda Pangaribuan, Sintua Jesina Hutagalung, Elizabeth Lumbantobing, Hotma Keraini Buru Manurung. Seksi Kemasyarakatan, Ketua Johnny Darwin Sregar, Ketua, Charles Tambunan, Sekretaris, Sintua Games Siahan Bendahara. Anggota, Bernardo Batubara, Jopan Simanjuntak, Ari Sudarma Marbun, Sintua Bitmer Siagian, Edison Simanjuntak. Seksi Kesehatan, Dr. Mastir Magdalena Banjarnahor, Ketua, Sintua Herdina Naibor Hunay, Sekretaris, Sintua Rospita Sinaga Bendahara. Anggota, Dr. Hunter Desai Nainggolan, Dr. Erdiana Mulyawati Silalahi, Suster Murni Hutapea, Sintua Rosida Siregar.
Hamu wakamanami dohot inanami, anggi dohot iboto nami, sudi pengurus na baru na terpilit di HKBP Rawamangun. Nunga dibagi hamu surat haputusan padita HKBP Resort Rawamangun taringot tu hamu. Atong na manukum maaunwang di hamu di joloni ronga sahurian na pungudison, doho di joloni tu hatta Yesus Kristus, Raja jalana punahuriai. Naolo do hamu ozak konoton, gabi parhubas di huriaon. Jalan naolo do hamu mameleho dirimuna, mengaradu tiak kaulauni, khobar tu surat haputusan naung binege munai, molo songoni rohamuna, dok hamuma alusmuna. Dong nuang pe mewakili sudi seksi nadong di huriaon, jalangok kuma mewakili seksi nau met sian seksi sikola minggu, alai nang sudi mahamu huzalang laho paujakon. Hupaujak mahamu, di bagasan goar ni debata ama, anak dohot todi parbadia. Sai di pargugui Tuhan debata maha musaluhutna mangulahun ulauni asa marsangap guarna marhite-hite pakko basiomuna. Amin. Tong nuaing pe khusus na di altar mengaduk mahamu turuas ni huriata. Hamu wakadongan ruas doho parhalado HKBP Rawamangunon, zakon hamuma amata inata anggi botota sudi pengurus nai baruon, di bagasan Yesus Kristus uluni huriai. Tangyakon jalo rupi hamu manasida. Asa menjadi ulaun nasida di HKBP Rawamangunon. Jala marsangap ma tuhata. Amin martangyang maita. Ali Tuhan debata manami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Raja jalana puna huriai. Mauliate marohanami tuho jala pujion nami do guarmu. Nunga di paujak ko akaruas ni huriam na zongjong di son. Gabi perhubas di HKBP Rawamangun. Resort Rawamangun. Asi maroham leho matodim na badiai. Marguguihon. Jala maperbisuhi nasida. Asa polid diula nasida ulauna. Lehod dohot hahipason. Hatuguod dohot hiras niroha. Mangaradu tisudi ulau di HKBP Rawamangunon. Tupahi masa luhut na niula nasida. Asa marparbui. Dalam marsangap kuarmu. Marhite-hite anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita laus hudul mahamuna tu inganamu nabi.
Raus pabor hatot tamasada sian situa ni huriata mamasuhi masa pensiun inang situa du Maria si Hobing marede maita. Kadonga sahuria pabor hatot tama saunari inata situa du Maria si Hombing sian wik kelapa gading laho mamasuhi masa pensiun nasida di bahini tabegi mazolo surat haputusan taringot tunasida jinahahon ni sekretaris kuria. Surat keputusan nomor 17 garis miring SK Kitrip SP garis miring 8 Romawi garis miring 11 garis miring 5 Romawi 2022 tentang pensiun sintua di HKBP Rawamangun. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta menimbang perlunya membuat surat keputusan tentang pensiun sintua di HKBP Rawamangun yang telah mencapai usia 65 tahun sesuai dengan ketentuan yang terdapat di dalam aturan dan peraturan HKBP tahun 2002. Mengingat aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 26 ayat 6.6 tentang pensiun sintua HKBP. Memperhatikan 1. Sintua du Maria Boris Hombing telah memasuki usia pensiun pada tanggal 26 April 2022. 2. Keputusan sermon perhalado pertahunan HKBP Rawamangun tanggal 19 April 2022 tentang pelepasan sintua pensiun. Memutuskan nama Sintua du Maria Boris Hombing, tanggal lahir 26 April 1957, tanggal tahbis 26 Desember 2010, terhitung mulai tanggal 8 Mei 2022, pensiun dari Sintua HKBP Rawamangun karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan dan pengabdian selama melaksanakan tugas-tugas Sintua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Rawamangun pada tanggal 8 Mei 2022, Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Bander Siburian MTH, tanda tangani. Hamuna dengan nami situa nama masuhi pensiun sedarion. Hobar tu aturan doh peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan
nunga digohi hamu pajouon pakubasioni di huriaon sahat tuna pensiun. Mauliati madi debata. Napa tauho kamu marhubas hobar tutohonan nasahat tuhamu. Nunga digohi hamu pangoloion muna dina pinadatom muna nama jalo tohonani. Di pasahat hamu dona pinangido ni hata ni tuhata nama dok sahat tula tohonami. Anggiak magabe pasu-pasui di huriata, zalagabe pelian nahutus di debata, dohot di hatutugu ni haporseaun, diakka na hinobasabuna. Martang yang maita. Ali debata manami di bagasa Yesus Kristus. Rodo hami tuado pamu lao pasahaton hamauliateon ni rohanami. Siala pangurupi ommu diakkan aposomon. Mangulahon hasit tuao di huriaon. Sadarion pensium ma nasida sianulauni. Sailehom matiur ni roha nang hahi pasod di nasida. Madai hinauli ni taki akan pensiun. Songojol mana marpakilala. Marroha. Dalam martodi. Hobar tulomo ni roham. Tugu-tugu jala ramoti manasida ganupari. Asa toktong menaili tuho. Asya kodo haroroan ni hadameon. Las ni roha nang nasa pasu-pasu. Pasu-pasu manang keluarga nasida. Asarap mangulupon. Jala makkamauliatehon pasu-pasu. Naji nalo nasida siakko. Ali Tuhan say pinuji magwarmu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ngomong inang situa nami, dalangan maita, pabor hato kamu memasuhi masa. Hamuna ina nami situa du Maria si Hobbing. Merdongan pos niroha di debata ama, anak dohot todi perbadia. Kupabor hak mahamu memasuhi masa pensiun mulai sadarion 8 Mei 2022. Saya di pasu-pasu debata masalhukna pakubasyon muna. Diramoti hamu di ari-ari ningolu muna. Jala di parrohai hamu madai hinauli ni aka aris dalam muna do pedo pak dulu di masa pensiun muna. Amin. Lau soma song sikak ni tada naung borhatinang situa memasuhi masa pensiun di pasu-pasu manang saluhna keluar. Mengaduk mahamuna turuas ni kuriata. Kurian itu hata nungata paborhak benasida sian huriau memasuhi masa pensiun. Tatangyakom manasida sudina hinubasanna rap dohot saluhutna keluarga. Amin. Tauduti ma ulota guna mangihut. Mula makadongan situa tu ananda. Mulu inang hokma
Jadi ala jam sada merminggu de behitan non pinangido ma di bagasan rohanau kap merhite sekretaris dua mini pesa halak apa gajak penot di ramatama alai molotu inang duma bui matabba sa mini nayan non. Mulai ate mak sahab mahita tu nama dokhata perjulu ma di pasahat hami madokhata mewakili ruas nasahab matu amang situari saat Panjaitan. Nahormati kami, Opuye Porus, nahormati kami amang Padita Resort, nahormati kami ang Kapadita nami, Kaparhalado, naksudi hamuna ruas ni Huriata. Tapuji matuhata, molo di bagasan Arianon, boy tapatupa, na pelantikan akka seksi dohot akka stafna, do paprohaton situata inang situa Dumaria, Borusi Hombing, Nyonya Opucunggu. Marolo pita ala di bagasan Arianon, boy tapatupa di bagasan Lasniroha, di minggu jubilate. Nung anakin takas tabigi, ahana di pasahat di bagasan Jamita tu kita di pasah amang Iporus. Tu inang situa nami, kok mainti ni Jamita nakini pinasahat kamu. Marjubilate bersorak-sorak dalam Tuhan. Boy hamu pensiun, sampai nari ate didampingi amang Opucunggu. Dak sude situa naboi pensiun didampingi akka pasanganna. Arolopolop inang alaboy inang pensiun dak sude dak kadong atas situa naboi satu na pensiun. Kapuji ma Tuhani disude dengan basanai. Songon pesan sian wekta HKBP Rawamangun wekla pagadi. Nak pensiun kita, nang na pensiun ang pangudaot. Toktong dohita akka situa na pensiun duwekta, radi mangurupi akka situata dope lao padenggaton asamardala dengan akka pelayanan di wekta. Jadi ang total berhenti inangate. Jadi tabereng tujulo adong dope katugasta di bani kaya dilihat Tuhanima dihita gogo lao mangulahon akka lomoni rohana. Nakson itu amang Opucunggu sudah keluarga. Merlas ni roha mahita isudena akka tanggung jawab teh. Jadi pergogoy mainang amang dabutu sehat nah. Nanti kebetulan amang Opucunggu dong aku di SMA sopo surung tersaumur hami. Ya sama-sama ngiparhuta-huta musye alay nak pesonari ngagabe songoni gagah nyamang kena julu dak songonion. Ya Tuhan muna kadongan na baru dilantik sebagai seksi doa kadongan. Margogo mahamu makobasi di huriat tahun asalabu dengan pelayanan di huriat tahun. Ya sada sian hatan itu hatta wenet lau Tuhan muna ima sada Korintus 10 sada. Jala makan minum apapun yang kau lakukan. Lakukan hanya untuk memuliakan Tuhan. Jadi Tuhan Yesus ma nama pergoyo kamuna, Tuhan Yesus ma nama dongani mangarahut hamuna di bagasan holongna asal bodenggan pelayanata di Huria HKBP Rawamangun. Imajana boy pinasahat hata Tuhan muna langsung ni mana amang Opucunggu do inang. Selamat masuk tu pensiun, alayla selamat datang tu keluarga Parkepen. Alana kebetulan aku ketua di Parkepen ate. Jadi romahamu ala donga sawe muna ro ketua Parkepen untuk sorohamu ate. Noleh ate mak oras. Maulate mak diuduti ma madukahata perwakilan sian Parhalado pinasa matua mak situa James jabat.
Mau lihat mak pedek na mau nalang lewat jam 12. Horas madi kita saluhuna. Pinuji ma tuhatta, inauk taruli pasu-pasu kita di hatana, nauk tabige marhite na posona di parminggota arion. Jala laos parminggota sadari omma tutu, ipatupa huriata, acara pelepasan, manak purna bakti siak kasih tuaon. Ima inang duma borusi hobing, sianuik kelapa gading. Dia mudongan nami situa inang boru hobing, inang naing purna bakti sadarion, madok mauliate do hita tutuata. Isiala, sahat diulahamu tohona munai, sahat tu sadarion di bagasa kahipason. Mauliate ma di tuhatta. Hampir 12 tahun kita rak mangula. Makobasi huriat tahun. Tinggado inang parsaurata. Tinggado kita mangula rap di huriaon. Alani atas nama parhalaru ni huriata, tong dodo honon nami. Mulaong akan orang lobi. Akapakata yon nami ate. Kapangula hon nami. Sarpo kamu mainang. Sebagas rohamu nate inang ate. Akan nauli na ding ganima. Taingot. Tasalpuhom ma. Kana buruki. Jadi dohonon nami selama purna bakti madihamu inang. Tangyang nami tuhamu. Dipargugui tuhatta mamu. Ileo kahipason rodi sudi keluarga. Inamadalani ngulu siganu pari. Jala tangya ko kamu hami. Asa margugu hami makobay huriat taon. Sahat tu napasiu muse. Tungunima inang. Hatasiak kami. Horas madihamu inang. Horas manang dihami. Tuhatama namadongani hita. Saluhna. Amin. Saunari saham mahita pasahat kon kenang-kenangan dan kita terhadap nang sian huria. Tongma jolo ita ka perhalado mendampingi pasahaton. Jadi perditaresok dong kuna pasahaton not pinang duma. Malai marokak bohamu horoa. Tope opuye puru sison. Jadi nak pedang ulaun ni opuye puru son aliang gosa helion. Ala itempat ton opuye ham merhuba sison. Ba tong gorabu isahali pangiron opuye tong pasahat ton nate. Jadi do hormat pinangido majo opuye tong. Do maupung boru do inang uluan. Anggon akka napinatomu-tomu itu hatamon. Pasahat tuhamu, songon cendramata, sian huria. Tung malodo padidaresot taon. Nasida do tinurgasot di son, no andi turgasot naman nurgasot. Malate ma padidaresot nami, dinang situa, guru si ombing, nang amang jenderali di tahun 2026 sada Januari pensiun mau aladang dihurian nonau pensiun dang adong anno songonon pamasawan na tuau. Jadi sangat istimewa do dia amang do di nangate adong 50.000 ituan ya KBP. 10.000 ma partohonan go tiki. Ya ada hudo di pembinaan parhalado. Usukun maka situai. Molo diberek kamu sudi poparan ni parhalado go tiki do naso go tiki. Akayana kon ni sedo na paling sukses di nguluna. Niku suku-suku ni. Aka anak nami partohonan go tiki do manang dang halus nasida ya nakon nami do eburs nami ninna
anak ni situai do na bahat tarpas-pas. Ima pakiri mota deh di keluarga muna Maria matodim ala sahali do masa di sado aga bipi na ipurusnya aga bipi pasahaton cendramata. Pamasuk manoni di daftar sialani pamujiomu di debata di hari-hari naneng roon. Molo mandok hata inang tu akapau pumi ida oda jangan main-main terhadap ini nimu situaon epusnya KBP mewakili sudah KBP pasahat apresiasi tu inang catat mai di bagasan ngulum asa Maria iya aka todini ya nak komuna di hari-hari nengko. Songonima na bagak musedo sikat ni tangyak tayo te cicin na marsinar aduh guarnyon adong berlian na te. Ape cicikku 25 tahun mah apa di toko di lema cincin biasa alai hot dope cincin pardonga sari peoni doten. Mau lihat mah pinasaha mah mangapus yan inang situa Maria dohot keluarga sama satu kamu. Agabe lupa ala ya jadi so naurok naking tong malo inang ate make tikita. Isom mahamu ison. Horas Madihita Saluhutna. Hormati kami Abang Opui Porusta khusus yang sudah datang ke gereja kita dan memang suatu hal yang istimewa bagi saya ini untuk pelepasan kebetulan sendiri lagi saya gak ada orang lain yang dilepas hari ini dan memang untuk tahun ini hanya saya sendiri Moleate ama Opung Eporus Inang yang sudah meluangkan waktu memberikan khotbah juga yang begitu indah, kemudian
Cindera mata yang diberikan memang baru kali ini terjadi hal seperti ini. Juga yang kami hormati Amang Pendeta Resort dan Inang Amang Pendeta kita Rawamangun. Memang pendeta kita yang baru ini memang belum lama dengan kami, kecuali Amang Silalahi yang juga nanti menyusul akan pensiun. Akan pensiun juga nanti Amang Pendeta Silalahi menyusul tahun ini, tapi kalau Sintua hanya saya sendiri. Sudah dong aku juga dongan Sintua yang selama ini kita bersama-sama. Mungkin ada hal-hal yang terlanjur atau omongan yang tidak baik dari saya sebagai teman kita. Saya mohon maaf atas semua juga kebersamaan kita selama kita menjadi Sintua di HKBP Rawamangun. Kemudian juga untuk semua ruas HKBP Rawamangun. Mungkin selama saya jadi Sintua juga banyak hal-hal yang tidak berkenan. Saya mohon minta maaf kepada semua ruas, terlebih-lebih WEK Kelapa Gading. Mungkin di WEK Kelapa Gading pasti ada kata-kata kami yang tidak berkenan. Kami mohon maaf dan juga terima kasih kepada Amang Richard yang sudah memberikan kata-kata yang indah untuk kami. Terima kasih Amang dan terima kasih semua kepada ruas WEK Kelapa Gading. Biarlah kita semua diberkati oleh Tuhan untuk ke depan dan bisa kita juga di dalam kehidupan kita saling mengasihi di dalam keluarga kita masing-masing. Juga Inang, saya lupa tadi, Inang apa namanya? Inang Situa Resort kami juga saya lupa tadi. Saya juga terima kasih Nang, saya hampir lupa mengucapkan terima kasih juga atas semua bantuannya. Memang sedih saya memang karena saya sendiri. Memang lungun roh saya juga karena memang gak ada teman saya untuk dilepas hari ini. Mungkin tadi juga agak grogi saya, mohon maaf atas semua kebaikan yang sudah diberikan dari ruas semua, terlebih juga cindera mata, kenang-kenangan untuk kami. Terima kasih, itu semua dari ruas untuk diberikan kepada kami. Maulea tema Inang, Amang, semua adik-adik, Horas Madihita. Horas. Mak kudul mamang do Inang. Adong go piatarat tete. Anggo bingbingan tak pola para ay huida tak pola buhi si bingbingo behamu merdomo tutik kita nga tunga sada holan sakalima ma tu pengurus seksi na baru ula habuma ula tay songo peliamuna tutu hatta. Apalagi ison opie purus merminggu sadarion ngai ko sitid dango ni di akapa ko basompa. Selamat ba dinata situa do amang na pensiun alai hot doanggo hasito muna. Dala atas gor ni sudi pangula do ruas ni HKBP Rawamangun pasa mamauliate gudang tupak ko basinopui di akap perdalana pe nangopung boron non naik terus tu pelu jatuh Jogja asi maruhani Tuhan di lehom magugu na baru dohot ahi pason Horas Madihita saluna Uima meredeh hita tertutup jongjong maita hiduk tama manguluon.
pertanyaan ma peleata. Ali di Batama nami na di Banua Gijang, podo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasat hami ma sian na ni leon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti. Asau perhasia kami pelianon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam gir-gir hami, mandok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasa nami lehoni Tonironi pamakatu Osadohot guguki Rodi saluhut hartatu Rupasahat kituho Ali amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatamaho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaor hon madamena tutodim. Merputu sahali sudah pelayan seksi dengan cepat, sahalian non perhalado, sahali keluarga, dungi terluar mahita kemanginan ate. Tujulu ma opui, upung boru, doh sudah pelayan.
Dungi tu perhalado ma. Wema muhudul stokin akasi tuatama. Sude perhalado rak mahita izolo. Tapakke majoti kita perhalado nunga ano pe yang mulok tambah ni nangda ano di luar mahita mesti marapoto dia kana hurang. Iya, nanti dulu nang, nanti. Oke. Perhalado sudah. Khusus Mahamon non.